Yeah, okay, right there. Aiden, get one right there. Okay, AZ, go right there. AZ, stand right there. Yeah. Okay. Good job, good job. Njaih camv gorx gaux aqv. Njaih njiec daaih hopv wuom lorqc, njiec daaih nyanc miev hopv wuom lorqc. Camv gorx. Deix fu'jueiv mingh mangc njaih daaih. Taux ndau daaih jiex huaav mingh sau mangc njaih. Deix guaav fun. Mangc mv buatc maaih juangv. Naaiv deix dauh guaav fun. Ndiev dauh guaav faav, guaix dauh guaav fun. Mingh sau mingh. Naaiv daaih mbatc mbiauz daaih zorqv diux bungx jienv mingh sau. Bungx jienv diux yaac mv buatc dongz ih daaih. Jaax aanx nyei mv lauh nzuonx loh. Naaiv daaih mangc laengz zingh. Mbuo haav fu'dorngh nyei nyanc jienv loh. Jaax nzorng horc zuqc duqv i dauh mingh lorqc, mv baac mv duqv. Ih zanc nyanc jienv. Diuh gan cuotv deix mbungv-ngorngh mi'aqv. Faaux gu'nguaaic daaih. Hey! Go get the thing. Liuz jienv nzengc jienv loh. Hlo nyei lorqc, wuov gaux. O, hlo nyei, hlo nyei, yo, hlo gau nzueic gau. Nzueic cuotv naaiv ga'deix. Hengx jienv gaav daaih fangx. Duqv daaih. Dorn aac, dorn wuov. Mangc gaax ninh duqv daaih hlo gau, nzueic gau, ga'sie. Ndorm zuqc maaih i dauh, maaih dauh yaac ken gau ndutv mi'aqv, maaih dauh yaac mv duqv fengx, zanc daaih yaac dingh gan kaav deix mingh mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun ninh duqv daaih.